Din semach gwylyn dáirin a tá amhir bar cúnta na Gaillimh agus gan dát fyrna háte cúnta lís brasásta go bhfuil an chluthesa dul chun cín. Tuair mí strac íochan tapig inis na fórne agus tá tí ahrú déanta ag fear na Gaillimh and the lines gan dát tá ganas gúnta lís ón bhfuirin a bhuaig an ag carlach sa bhálta dearnach agus im riochan chluthesan cuinigad mí deire fórse caite. Tagan Ciarán Burke, John Maher agus James Duggan isteach an áid Conall Gosgrave Cob Fionn Whelan agus Liam Delaney. Sé Conall dun agus nóg sa bháide do fir na háte tránóna inmh le Danny Brennan, Enda Parlin agus Aaron Gán Selina Lán Chúl. Selina Lachúl inmh beg Fionán Mahony, Ciarán Burke agus Páirc dun agus a lár Páirc tá Joe Phelan agus John Maher animnithe. For Daniel Delaney chuig fointe an láid dearnach an ag caharlach agus tá sin seisiúd ar an nahad slat I downta Ciarán Byrne agus Tip Fitzpatrick agus Selina Lán Tasach tá Thomas Keys agus James Duggan sa dá chúne agus sé an fear a fuair an báid canúnach a gcuinmh caharlach Mark Hennessy a thosnaín mar Lán Tasach trónóna. The fern na Gaillimh sé darach fehi a thosnaín sa bháide agus gan dát bhí sé siúd ar fenéil sinse an chúnta im léana. Fear eile bhí an Ben Nelson náf captain na fórne TJ Brennan agus thosnaín sé siúd mar Lán Chúlaí trónóna agus siad Oisín Salmon agus Jason O'Donoghue a bheith leis Selina Lán Chúl. Be siad asúla Pontus Mór ón lína Lachúl lo le héadí Dermot Kilcummins agus é siúd tosnú Selina Lachúl in éanacht le Adam Brett agus Dylan Ceannais. Bhín an Cuiblin diabar a gcónaí a lár Páirc agus tas buint do fir na Gaillimh trónóna inmh beg Alex Conner agus Ian McGlynn ag súil go méid an lámh an uachtar a cusun. Sé Conor Walsh príomhcáil scórálaí an irin agus thosnaín sé siúd Selina Lechasach le Seán Neary agus Adrian Prendergast agus Selina Lán Tasach thosnaín Oisín Flannery, John Fleming agus Donald O'Shea do foran na Gaillimh. Ní fadháin tús an chluichenis cháneomat nó mar sin gan dát sé fear átha clia Thomas Gleeson a bheith I ganas a bhail na fadóige agus sin asúl le sár chuiblint idir an dáirin ansa mar a bhí sa rátá chluthebháin imire geag cúnta lís im ríocha sin mí deire fórse caite achas san curach an chomórtas achló agus gan dát bhí imiróí asúl beidir nábhacha an chluthecha agus mar a bhí sa rá duineach gúil siad fíormhaach go bhfuil in seansacha mar gan dát nuair bhíidir sa ar fad fé hochtíag athraíoch an ís donrád san go fé seachtíag mar sin chailedar amach ar sin inis agus ba bhór an trua amach caiite amachcha ar bheith gimmert do foran an chúnta an sa chomórtas fethe. Gan dát siad foran na Gaillimh rána cotíteachta don gluthesa ach gan dát is blian de siúd ar fadaí an bblion fethe mar sin neadaríis cad éiteach amach ach gan dát cúnta lís bar take ar cuasaí amánaíochta an sa le cúpla blian an nuas agus chomórtas Joe McDonough ar buite gan foran sínsir an son an nurig gan dát hepar run foran sínsir a gcuineh bhá clia sa chraibh chomórtas sínsir ach beg an foran fethe asúl go raisiad ceann níos a bhær. Mar chiimí de san inis tá hunadethe a fágan na Páirce agus caithfar séadún leis a thuairt don glas a bhí na tuairt airad an barca so drumchlan na Páirce fiochan nótála ar fad cé gur báisteach trám ar fud na tíre ar fad na seachtaine ar fad cuman na maithasa ar drumchlan na Páirce son agus gan dát séis golóir chluichí I gimmert leis bha fá asúl gomach si beidir stracathe ábharín ach na cnéalach nótála ar fad chun namána an so trónóna níl sé róúar a lár tíre níl éon ré is séide mar a chin se san os na flaigí timppel na Páirce agus níl an bháisteach a titim agus níor sé titim rórám an sa inmh nuair a hána hen suas ó chéirí trónóna inmh ar a tíochlog hí an ghéan a tainmh tháinig báisteach áráid timppel a cúgachlog nó mar sin ach ní dólam go gur sé sin isteach ar chósaí na himartha an sa trónóna ach mar a chiimí de san an Gaillimh am máid a Páirc agus cúnta líise teachtamach inis ach bheith cúnta líise súla sponsí mór ní seo le héadí Daniel Delaney trónóna inmh gan dát sé siúd fear na Pocanna Éirice fuair sé siúd mar dúirt chuig fointe an láidearnach a gcuinmh caharlach agus sé Mark Hennessy a fuair an báide cinúnach dóibh chun an chluiche an bhachtain agus gan dát ní raibh an tá le fuair an lís sa chomórtas fethe agus fé blianas fethe díreach mar a bhí cúpla chluthe caiilte le cúpla blian an nuachta gine le héadí caharlach agus an IRV mar sin duineach gráidir sásta an ceann asár a gáilt an son ach mar a chinsib na fórne Olaf chun tús a chuir leis an gluthe an réiteoir an son Thomas Gleeson a maithe lár Páirce agus sin asúl go mór leis seo is fear díanach ná riamhastócha agus sé mar a hit namach inis agus cíimiad sa na himiróí scuiteach nach chluithe sa cnéamh ná bheitdís
sánathe go baile fada nóhan agus hena chlibbert sin díarcha san na inis a lár Páirc ach siad lís a gain sellh san ar a slitar agus a dul ar an únsaíad san tá Páirc dun san ach mar híimiid a san a sé dí hána jacar an slitar a gárdach scéhocha gomach leis sin ach céile ach Adam Brett a bóile an slitar chasna an san ach take chasna an san tá tip Fitzpatrick inis sin bóilte go Páirc dun bhálach spásan san go Páirc dun be sí sin fada róhant ach ní ra sí crína róhant mar sin an chiaadaíireacht a methe ar fórílan san ó Páirc dun agus gananta ach dahad second glán a methe a Borc de Mórgan Pocamach tócan san go Cahal dun a methe fada leis a báutasa sin bóilte sísa san agus a rís tá sé na clibberta san a lár Páirce a chun na cheartúirt an réiteoir tá sé scaoile leis an imirt Céhocha gomach leis a slitar a báutasa Cín sibh 8:09 or das na imimeóíags a sé dacir ag iscin cailteach deanta go maithan sanna ag Seán Níorí a bhfuilte siar an sanna ag cho fada le Alex Conall a chur sanna steachach sin sár chosintan san ó Jason O'Donoghue Tá lís teachtamachchan san Páirc dun chuir sé siúdaíireacht ar fóríl cúpla nóma tá hinna módíireach úsáte ag siúd ach léite go maithan san ag an lán chulaí ar dhéise sin ó sin salmon Brú á chur ar ó sin agus sellh ar tlita caiilte gach dear a réiteoir go san gúil gníomh cailíiseach déanta go ceann de hosathe cúnta lís mar sin poc séir brunta ar buacha lína háte Mar chin se bh síl sin nó leis a Borc de Mórga so an bhí seán cearú cluthe go bhfuil go sé an cearú báta go bhfuil cluthe mar a tíd na sílte so sílte LED agus háisiad nótála ar fada a sin builte fadan sanna go Cahal dun an bhóta bháin eile agus hí sin tiite san ar an nachad slaat agus se chun lís sin is agus deanta go maithan sanna go Fitzpatrick a módíireach á úsáide ag siúdach léite go maith Uair a bháin eile Gaillimh lán chun na Gaillimh ar sin ach deanta níos bhara sanna go Daniel Delaney bhfuil calís deanta ar Daniel Níle deir a réiteoir agus seo chun for na Gaillimh agus head sanna inis a dul ar an fréithúnsaí a sin builte suas na Páirc sanna go Conall Walsh gan dát hí Conall ag imirte chluithe le Ceannais sin sin na héireann for sé tí faointe gcuineh limanach a chuil deisian sa inis ag scór ar den na Gaillimh agus hí deisiúnta chun sanna go John Fleming ach deir a réiteoir go dargaíoch siar a láimh i gceanúir cinúnach mar sin bhí rialabhan táiste animirtige agus deis scórála inis ag cúnta na Gaillimh agus deis réadúnta go maithan sa i gce Donal ó sé agus fá a súil go gcuirech fear bóthar na trá cnuc na carach í seo thar se trasnáin Cíimiad a dain séir san nuair a héannas clitar isteachas san go John Fleming tá sé ábalta spás a chrathúga héin agus begur lína lán chúil cúnta lís a bheithna núiseacht ach seo chuúin inis James Duggan á Ceathrú héin agus é sin builte háard agus go sin Harrison trasnáin agus sacró sé sin síos James ar go blis geal Donal ó sé ní léon dát faoi sin nuair a bhín poc séir séráideach mar sin a go a tús an chluthe is rud maithe sin dain tosaí a há gimarteach níos beag an pocamach an sa i gce Cahal dun Cahal dun a dul fada lei sin So sí sin sin díarach síos agus anna chuibhlinn san nach deanta go maithan san i gceith cúlathe na Gaillimh ach deanta níos a bhharad san fós i gceith James Duggan na trabha leis a san ach ní éirigh leis agus sin sár chosintan san ach dro feasad san bhí sé Diarmid Kilcommon a ghaimsú ach Harrison tablína hen sé sin mar sin i chéadfach cleistal don gluthe agus é sin i gceith lís agus sé fear na Pocanna Éirice Daniel Delaney a thugad teasna chun í sin a thugant Ní seans ysge sin chaisi sin builte go maithe ge cuman na maithas ar sin a chaisí ábharín róí ancha agus éis fórílaí anna a chuig an iirecht san nach sáiríireacht ar fadan san chuna cheartúirta Daniel Delaney ach cealaíonn sé sin inis go bhfuil cháíireacht a methir fóríl ó cúnta leis is fan an scór mar a bhí cúnta na Gaillimh chun cína gcónaí leis an puinte san ó poc séir ó Donal ó sé ach go leor an clitar feici Gaillimh luas a chluithin sa
Has a seach go dtín spása san agus díarag Ciarán burna gaimsú. Ní raibh Ciarán ábalta an slitar a smachtú agus seachún for na Gaillimh Éirice an bhálta bháin eile agus teachta go maithan sannacha agus an módíireach an son úsáidte gan Timireoir Lár Páirc Ian McGlynn suas fanna taobhlín is take amachchas an tá sin Flannery. Ach ní hé ó sin úr na slitar leis sé an fear a fuór an chiad scór don glehan son. Donal ó sé a tóirtfein iarracht son ach hí sin i methir fóraí legus ceallín sé sin an gcuinis gúil iarracht a bháin i methir fóraí le chunta na Gaillimh mar sin scór feachtaige Donal ó fog sé cúpla neomata hin ach an iarracht son i methir fóraí le scafan an scór mar a bhí. Cathal Dunn sa samúlaigis cin go bhfuil módíireach a úsáidige an dábáideoir go dtí sa chluthe. Gaillimh agus sin iarracht mór mílteach son a raisí sin Harris a trasnán ní raig an iarracht son a methe fóraí a deir a réitóid ar deir an mór cúil go le scéal agus sin gáíarracht inis methe fóraí ó fuair na Gaillimh luan sa chluthe ar tar sé nómat nó mar sin i methe. Cathal Dunn an clogad buí á chahabh ag siúd agus ten se garid a báutasa machchan son go airan gáin gan éine timpeall ar airan. Agus an módíireach ísisiil ag gairn agus sin smachta an son go das ag Daniel Delaney an Pascail Tuaigige agus seachún na Laois ríise ar an únsaí sin builteisteach an son ag Joe Phelan ísisiil fanna talún a cha bharbhrín róesca an son do Adam Brett Breton is an módíireach a úsáidige siúd agus sin builte suas ag go Donal ó sé go leor an slitar feice ag Donal luan sa sa chéad le. Brúachar dónlach an isúil de scóráil an sa Gaillimh de se chuirháide agus í sin am heisteach tu go chuna talún an son immart chailíiseach a gin gos an tóir pog sé isteach a bheith ann í bheith géon Pocanna Éirice duine go raibh se lasmod an garnóg. Agus ceann de Timireoirí chunta Laoise son sínte fanna talún a bhí deise son ní léon dáta ag Donal ó sé ar bháide an báta son. Achas tócha, immart céalmhar an son an gos an tóir pog séir i ggéile agus beag deis aige ar faointe achas fear pointe i ggéile ná báid is tócha. Is tuige míad ar fadra. Fearbór na tráchnach na carach inis san dara pog séir ag siúd Donal á crú féin agus cheach gurch sé sin a Harris an trasnán agus tá sé sin déanta go neafaiseach an son ag Donal an tarna pointe don dránó na fachta ag siúd agus inis na cuairteoirí chun cín gan dát beag buairteoirí an chluiche be sé san Ceannais ar i bart de mór go déhíine se chuún be sé san áíochant le chuilchuinnig agus penar in na bhuahanna sa beag anna chuimhlinn an son agus gan dát be sé sin a gin beodíomh an sa leathanach YouTube Sport TG cad ach an pocamach inis áthógann an son ag Cathal Dunn Chá sé garid leis ceann dearnach ten se fada leis ceann san hí sin builte chun cína sa sanna chuimhlinn agus fena bhain son Páirc Dunnach ní raibh seábalta sin na smachtú ach se chun lísin is agus í sin seoltamachchas agad Thomas Keys Thomas I chéad deis scórála ag siú tróna agus sin scórúntaach a teachas leat nó mar sin amach ó máide agus an chéad scór de fur na háitin son agus sé Thomas Keys a fuair sin scór don scoige chéachar sin pocamach gar tóca go darach fethaí sin builte Diarmid Kilcommons Diarmid an módíireach á úsáidige siúd agus pas glóte seolta suas aige an son cho fada le John Fleming I teabhar leis isteach Jo an bháide bhfuil sé tút féíocht ar bháide ach í sinna methe ar fóraíl achas tólann greibhanil an róghair an son de John agus chuig an iirecht son ar fóraíl ach cúpla deis ar bháide go lua an sa chluthe ag fuair na Gaillimh mar sin beag fuair an bainisteachta Laois ábharín imníoch ach bhíocha son cím gfuil a réitóir á go raibh rial an bhaintáiste an son ige John Fleming mar sin túair sé siar an slitar agus deis scórála an sa ige Donal ó sé agus leistigh de déineomat an gluthe á deis aige an tíú faointe a ghaimsiú agus cíime son go bhfuil anna dí olah chun Páirc do chunta Laois
agus sé íon seanahin teachtasteach an son, agus nadidir bhfuil gortú crasta cheanda imiróí chunta Laois. Ca mé chinú cé teachtamach ach cinnte sé íon seanahin teachtasteach an son. Chan tíú pointe den ranón a fachta an sunna get daró sé ó Pocanna gan ein scóró nimmert fachta go fólig an Gaillimh. Ach se agus gortú cras an sunna ar an gáin fach trúagat an bharbocht. Ná raibh se chábalta beir a barca feag duine ó go lenú mar sin ach sé íon seanahin. Fear bailin ó cuile takeisteach an áit san. Ach le nó míad a roig leis an nimmert inis agus an pocamach an sa. Hógan te get cahal done. Rois sé garid, nó rois sé fada an bautas ó ríis. Agus í sin seoltamach a Joe na Páirc. Ach a Gaillimh an lábh an uachtar agus an Lár na Páirc, Lár na Mhórdha go dtí go dánig an Lán chulaí ar yes James Duggan amach a son a gaurú lena himiróí Lár Páirc ach í sin bolteisteach róad agus roes go sun an gos an tóir. Agus tianta go mahan son agus smachta go mahan son a ga Conall Walsh í bolteisteach go tapig a ga Conall. Agus se chun for na Gaillimh seán níorí inis bhfuil de scórála a siúd le nó sé siúd roiig sé cainte ar bhdin sa dar Ceathrú felsprúg agus cadé mar siach agus cadé mar húst an gléthe a háid déanta I get dónal ó sé héna tífachta a siúd héna tíar scóir a scóir I get cúnta na Gaillimh híidir túr féíochtaí ar bhdí le déineomataí an nuas agus ar déirí ar hail tá ceann fachta go tús blóideach déanta gas na cuairteoiríonn sa Páirc Mhórdha. Cahal done and bought to Vaughan Ellie. Ach fiach. Imiróí na Gaillimh agus hasha the glanas was hasha the pucas was slitter in or didn't she on talún so nach hasha na choibhlinn tinis I me haris taibhlí agus bege het puc slasa ag for na Gaillimh of hen tronón na nov. Ní leon downtown. Pegur a job níos a bhar anamh sanna lína lán chomh Laois agus súil níos géide I cheimad ar Conall ó sé mar tá sé I déanamh scrisa sanna stigalár na Mhórdha héna tí fachtaige báide a bháin ó nimmert agus tíarach ó Pocanna Éirice se chun inis Laois agus tá scóir gá a chusan le scóir I sin builteisteach fada ach níl cumann na maithasa ar sin agus iarach John Maher a methe ar fóríl celín se sin inis gúil tíarach a methe ar fóríl ó for na háit de Laois agus beit gíorgáil le scóir ó san ganach pointe bháin go dísa fachtacha. Tomás Keys a fuair sin ach se chun inis Conall Walsh pas glótin san seoltaige cho fada le Kilcommons agus siúd a túr fensbrúg agus pointe eile inis a fachtaige an Gaillimh ach teadnún thug sé de sin é chiad pointe ónimmert fachta I get buachlína an dhéathair ach déanta go maithacha ach cíimiad is an na dhéile teach an Páirc do Laois agus sé fion Halland de teachtasteach a báutasa. Agus stólan go bé James Duggan a teachtamach sé bhí caithfh a clogad dearg fear na chláirsigh. Gam le scéal ní héin echar ach Tomás Keys a stólan a fuair an chiad faointe. Agus sé ábhíonn bacacha agus fágad na Páirc mar sin caiig bhfuil gortú crasta mar sin berta honna de cúnta Laois takeisteach íon seanahin agus fion huilen. Cíimiad is puc séir géilte get na head na Gaillimh agus seo siarnis le Daniel Delaney daimse sé siúd chuig faointe ó Pocanna Éirice mí de a fór se chatte gunne cúnta chearlach ach gan dát ní leon nód nó ná léon teoragan leis na fórnan sa ní mór na sesiún treinála bhí gan dát agus an tíidir fad dúntaach seo dhearracht mór gríon san ó Daniel Delaney an fadi ce ach níl an chruinise ce a fiach gúil sin tiiste go méal a bháide agus begad lína lán chúl na Gaillimh bheith cuaramach an sa. Agus hena chlibbert cartan san na stigach I sinna methe amach agus dead mar cúil go mháil duine thosathe cúnta Laois amach an slitar an son agus seo chuin inis darach feithí. Sí se lorug scuile leis an slitar go tapig an son ach ní a bhéine olabhrá agus ten se fada suas na Páirc leis agus hí sin inis meisteach an son agus bhfuil deisian sa géidirlinn seach na sí.
Ach níl mar sin slitar a bhhan an rás an Harse taibhlína pugslasa do Laois. Mar a bhí rá le cosan nach an faointe bháin. Sin leislí tíd an chiad lehan san í fadháin an brisisce a Páirc de Mhórdha. Mar a bhí rá cheappacha ga tús na bliana go méimi sin sa tránó na lumh an tanú ládí ag domín an nólag ach is privléad é bheithan sa agus caimí ará gur mí fat breabeach go bhfuil na chluhísa siúlagan I láthar nó huaide mar go dtugann se Sásamh éigent sa saoil ag tuchttar eile géilte a chosantóirí cúnta Laois s céileach dónló séthcha go machchan é seo thugant mar a bhí rá tí faointe feachtaige agus báide tí éireacht ó Pocanna Éirice Chuna sa bheith an daobh sa cíimiad san carta buí nachta generatúir cheanta imiróí chunta Laois agus is tólann go bé Mark Hennessy sé an lánta achas san nada go dtíreach cad a hála chleanóm leis an immertan san agus í sin builteisteachchan san a g Donal ó sé cum a cent hebh an Páirc a bhachal há sé seo crín agus há sé ábaltan slitar san a cheola thar se trasnáin puinte ihre cean san a g Donal an chur leis a báide fuair sé cúpla nómatáin scilín sé sin hena cúig I g far na Gaillimh a nach puinte bháinnig a Laois agus gíorgáil a scór mar a bhí rá cúpla nómatáin nach dhiachar sin an brúar fada teachtó far na Gaillimh agus John Fleming a teachtamachchan is dear agus slitar san a bhhatain agus deanta go maithaige buailte cho fada le Ceannais a tút Fensbrook a cha lebhlacáilta síos an son an deanta go maithan son I g Adrian Prendergast teach teasnan son agus a móla son na isteach raibh sí sin teasa be sé seo contúirte chu ach sin sáchas in son na stig agus is tólann go le carta generator stracach siar gansaí an son le fionán mehanní ach dhéon se go maithan son mar bhí na haon chance an son a gan Gaillimh an tarna báide don gluthe agus táach sé sin feachtacha bha fá buairtha fé seansanna Laois sa trónóna ach mar a hasan rudaí tá 7 pointe idir na fórne hena cúig le pointe bháin sin buailte suasan is War a bháin eile a cahal John a cha se cho dechar Laois an slitar san a bhachtain til Lár Páirce sin buailte agus pasglótin san chofada leo sin saman é siú take suas ón lína lán chúla tút Fensbrook ach níla chrinne sige ó sin ach an irid agus í sin siolta haris ar fórí ige fear drohad an chlárín agus din semachan is gmine an Ceathrú Iarracht atá amethe fórí ige for na Gaillimh an sa trónón in nuh mar a bhí rá ní fadahhain an brisisce agus há sé díreach léite ige an réiteór Raibh méid siad na scóir na godísa sé Donal ó sé an sunnaistigh fear bóthar na trá cnoc na catharach á sé siúd I déanamh scris godísa chead a faointe feachtaige an chead Iarracht san tacathe ó Pocanna Éirice báide ón immert ach bhí cúpla deis ige for na Gaillimh bhádí ach cúnta Laois tá scóir na tasáiltha san nílach an faointe bháin feachtacha san agus sé Tomás Keys a fuair sin ach tá sé siúd tóca amach I gortú bhí sé ba cacha róhann agus é fágant na Páirce fion huilen take seach an áit san agus fear le bhí gortí luas chlé agus é tosnú sa líne lán chúl a bheith aran gáin agus sé íon Shanahan fear bailile na cuile atá take seach a siúd ach ní leon dát faoi gá le scóir na ó cúnta Laois sa Scandát ní choiríonn sé sochanú ná féidir le tréáil caafar ceadúnta thuirtas na fórne go bhfuil se dábalta spántas dála héad a chur sa túl gan mór an tréáil mar a bhí rá gan a bheith gimmert le chéile an tuisce caite séarige buachlí na Gaillimh teor á chur sanna ige fear na Gaillimh an dát in the lines a henne bhuair ige muintir amán cúnta Laois in the lines an son agus é siúd a túr teor agus crocóir le na himiróí agus beise a siúd a súd go nó seo siad ábhrín níos a bhú an sa dara Ceathrú so sé le lechair inis mar leis sé brise isce an sa há sé nuas chluthe le chéad Ceathrú in ina chluthe le gá le. Sin buailte machchan san go dtíon daibhlína go dtíon tonadaí a tháinig a seachan san fan hallan níos lua chorí sé seo níos siar an son go dtí Conall Walsh a tút Fensbrook agus sin scór an chluithe san ó Conall Walsh fear gan dáta bhí a gimmert a fur an tínte na Gaillimh a scór úntaach an son a g fear an talach mhór agus inis tá an Gaillimh methe 8 pointe chun cín
Héanna séar chláir scóracha san ganach pointe ige for na háte go fóil. Cahal dún in is leis a puck amach. Seach. Canna síocht omláin ag an Gaillimh a gluthe go díosa. Agus a buit ar naisiacha. Agus a tút fensbrug Ceannais agus a tamil fada amach. Hón Mhórdha bhí se chuig flatastad ar a leid. Agus é sin camis go bhí sé beidir seacas flat amach ó Mhórdha. Agus í sin seolta thar se trasnáin aige. Agus í chiad pointe dundránón aige siúd cilín se sin is gúil tífuint ó nimmert aige. Báide ó nimmert hena seachtar chláirach córacha san agus tús splódrach diantacha leis an gléthasa. Ach seo feartha mar go má cúnta Laois Páirc dun pasláimhin san go Ciarán Borc. Ciarán na teabha leis a gcónaí sa módíireach isteach san nach raibh sí sin isteach ró ada agus hí sé sin ábhríonn roi as gan san de darach feithí agus é sin builteach inis ige chomh fada le Adrian Prendergast. Fear seach bhuilann san. Builin slitter fadan son nach léite go maithan san ige Danny Brennan in a 9 shade. Ach fiachar sin a se cho decar ar Laois an slitter san na rumpús was na Páirc man éonúir gan inan sé díarach piseach há duine de himimeóí na Gaillimh díirich chlán os a ggóir amach a chur brúara ach an amsan a deir a réitóir Thomas Gleeson ón ard chathir gur brú chalíiseach a bhí buint an son leis an gníomh san agus mar sin puc séir brunta ar Laois. An gae gáardach sa ábharín neart na gaithe. An gae neartathe. Ach ní dólann go méid tún Craobh aige sin ar a gluthe. Agus se chun Laois sin is agus bhfuil deis ar bháide cos sunnig siad a teabhla agus deisiúntacha sa ar bháide a cháard sa bháiltan san óíarachtan san le James Duggan nach a réitóir a rá. Gur réal a bhuntáiste acu ach bhí deis úntachan san aige James Duggan bháide an san do chunta Laois ach dhéon darach feithí mar íonach éon bháide ó le dáramh íon sé héon mór ní thug sé éon ilan dá ní thug sé éon seansta bháide sársa bháiltan san ach deis cinnte cailte aige James Duggan. Ach beag deis an sáin is aige Daniel Delaney ráíarachta a meir fórí leag siúd tránóna. There's some cougar here in Líne for na Gaillimh. Delaney agus féidir gur sé le chéine bhar bháidin san a chóil sé sin thar sé trasnáin an tarna pointe don dránó na fachta ige Laois an ché cean ó puc séir ach an puc amach tóca go tapagan san ige darach feithí. Tá mílte chu for na Gaillimh agus híchar sin ach cadé mar bhlocáilin san há sin sáscilinn san ó Ciarán Bocht. Fear na chlárseacha a déanamh nútála ar fad. Fachta Ceannais san ige Níorí. Bhí sé déar géan me glynn a raimsú leis a passan ach dro fáshaig siúd agus inis an slitar na heilemh ige fiúnán maithní a builta suas fanna taobhlín ige siúd. Agus imirt níos a bhar ige Laois ag sin tunna déal inis an seannahin agus é siúd a túd fan sbreoch a cha sin a méisteach a ríis an son chofada le darach feithí agus bhíchar sin ó darach. A chur for na Gaillimh ar an únsaí sin díoch téiste sellbháilte ar clitar Ceannais inis agus chalíis seoráilta denta an son ar teán imirt chalíiseach an son ige John Maher agus deiscórála ní bheith géon dá ar an Gaillimh leis seo mar táid tanna le hama an sa agus iad go mór chun cín héanna seachtar chláir a scóracha san chá faointe ige Laois. Agus céileach don lo séas cuma céntaibh an bar cá sé crí na mar tránón in nuh. Fear bóthar na trá cnuch na carach á thocrú féin. Agus é sin buailte tá an feidige bhfuil an crinnis aige agus an beirt mar cúla caiintle na chéileann son níl sé ró cinnte agus é deirí hir hail deir sead gúil tí sin na mehéad fóréil
An dát níl súlinn teacan sagan a Páirc de Mhórdha ach tá mé mí suas I gceann áras bhí siúrálta go súlinn teaca teáil san achas fórí le chúiste ní dálinn go raibh Donal I gcrán rómhór an san. Se chuúna amach arís Ciarán Borc a chu réiteórará go dóg sé inumach go cos céimena agus nadidir beidir go náir de sin slitar san ón talamh leis an láimh. Gníomh gan dát náfuil cadathe. Den breise is fiochan dós a ggóir amach agus ten sé ísisiil suas fanna tablín an son. Cé bhthe go rása sa. Agus an chlibeir ceart a hiachad an neart an son ága John Fleming. Sé dír géadrún prendergas a chaim siú a chaim fachta nas an son isige John Fleming gus bhfuil de sé géir bháid atá sin starchosint an son agus í sin I methe haris an líne an son pog seaca cúig méidir a bheith ánach bhí de sé rís bháide ige John Fleming agus nuair a ghain siad selle bheidir slitar an son a lína lánta sach na Gaillimh tá siad a déanamh reacar fad cé nach bhfuilach báide bháin fachtacha an sos sa chiad le de sé cúpla bháide eile béidir. Cimí de sáhanis, íireacht a bháin imethe fóríl ó Conall ó sé. Tá teachtamach inis. Nart na gaotha laid a rís éna ábhrín. Má sé bhábhar éine soch gúil sé bhábhar fuair na háite. Mar dút ní dón go méid tún chorómhór aige sin agus hiach sin go íireacht. Bhíon feidig rís capas hen goisí sin teasna ónach grása I seasamh ach ní me an mór cúil agus is fóríl ráíireacht fóríl mar sin ó Conall ó sé ach hen a ceithir fachtaige go díosa. Se chun Laoise agus Laois an cúpla scóir níos rimis le hama Shelver slitter son get James jogging. James a gimmer go má bhí deise ar bháid in níos slóthe. Chosí sin fóríl. Níos mar Hennessy ach má bhí blocáil maithagan an daibh eile don bart bhí blocáil chomá céannagan ar a daibh san agus sin sár chosint an son ón Gaillimh an puc sé buirteacha agus an bóideoir inis darach feithí. Fear ardrathain a teachtamach chuní sin a hógan can dát mar bhí sa rá le Tús Cluiche. A siúdar fannéil sin na Gaillimh léana. Suas isteach inis an lína lán tasach. Agus dianta go maithan san na gcéó sin Flannery spás crutha do héin. Cá rééis sé leis ó rééis sé siar leis sin pas glóte machchan son agus deiscórálan sa gan Gaillimh. Í sin seolta isteach an son an brat bán ordathe agus puinte eile fachta I gan Gaillimh agus sin timireoir lár Páirc Iomána a fuarí an bouta son. Sfada de gan á a hen cahaldun. Lena Pocanna Éirice garir chuise abátas agus sellibhne sé Laoise $7 an únsaí pas láimh tu gohhaig go John Maher íireachta cóiste ar scóracht darach feith teachtamach agus fiachar seo ard chluá Gimmerton son ige darach agus sellibhar is slitar buirteige mar bhí sará beála sé bheith tasnú ar fre únsaí go tapaig. Suas na Páirc agus hiachar sinna go skillan son ige Seán Níorí spás crutha do héin ach pas glótin son na seach go Donal ó sé. Ní á ar Conall an son go raibh John Maher an na rúiseacht. Kilcommons an son blocáil síos íireacht an son le John Maher agus sé seo chuún inis Ionad fuair sé puinte cúpla nómatáin agus tá puinte eile fachta gan timireoir lár Páirc. Chá puinte mar sin I gce Ionad gan dát agus an Gaillimh I methe chun cín go mór chun cín inis de buinte idir na fórna hen an nair chlár a scóra son agus na cuairteoirí. Barach feithíonn son a gam na scéal cahaldun bouta san Tep Fitzpatrick inis sellibhar is clitar aige siúd. Agus se chuún inis Laoise agus sin sár scór. Nanim Davy sé sleanúin son Fionn Holland fear chlua ada agus nadidir chuna sa chuir sé sin thar sé trasnánach dianta go man son a gan tuna agus tífuinte inis aige Laoise chéachar seo sin díreach suas na Páirc le fuair na Gaillimh.
Sé sanna díarag deis scórála chruthú a se buailte siar inis go Flannery agus sin buailte stachaige ó sin Flannery agus butí sinna me ar se trasnáin an dá mar cúla caiint le na chéile a chi sinna methe ar fóríl. An éon scór go fóil I gé ó sin Flannery Fioch cecho tapig is áfar na Gaillimh agus an bodúir darach feithí go ní dearg an chléthasnú go tapig pointe ge Laois sin díach síos na Páirc leis agus deis crutha an sundó sin Flannery achas a fóríle chuisí sin ach puc séir eile géalte an son Tep Fitzpatrick agus is mar leis géal dúirtlibh go bé mar Hennessy fuór an cárta buí an son lua sa chiad le ach ní hé sé Tep Fitzpatrick go fuór an clogad buí ar siúd. Agus íireachtain san óchanar ní bheith an feidig ní bheith crunas a chi sin cumáttis tuige sánis agus James Fleming I déarag an slitar smachtú rud a hádianta ge agus an deis an crutha ge siúd chohéin agus í seolta haris a trasnáin agus sin sá immerton son ó John Fleming a chiad pointe Dundrán óna agus rehan ráis go dísa ce fuil na Gaillimh achas tócha go maithfáasú leis sin Caidán immer a bhaid níos éirde sa chúnta san agus sa chúnin is cahaldún leis a poc amach. Sin builteach ach Conall Walsh fan a bhaint son. Conall a son nach a réiteóir a rá. Bhfuil Calís déanta an son ar Conall agus is sé Joe Phelan an uair son. Agus cé go bé Conall a thógan ceandaíonnach sé dón lo sé go gomach an na ceansa a thógant. Andach le go dísa imirthe. I get fearbór na trách nach na carach. Díreach leis stig den lín na 65 méadar an feidir cin í léon dát faoi san an crunas aige pointe eile feachta gentógánach agus cad é mar chluthe go dísa atá imirthe aige. Dúm semach inis go bhfuil héna sé ar chlár a scór aige siúd an bádig an dát a teachtán imirt agus na pointí ar fad a teacht ó Pocanna Éirice agus rehan ráis go dísa le buachalí an níothar. Garid about us a hen done amach go Danny Brennan agus was na Páirc a chuig Danny an Bautas an nach Kilcommons díarach ofnan í sin a bhuachtint a chaid sé se lever a slitter agus fearhagim mar cumad de Laois ní leon out fé Ciarán Burke agus Calís dentan san a Ciarán a déir an réiteóir Thomas Gleeson agus deiscórála inis aige Daniel Delaney pointe bháin go dísa tá fachtaige. Daniel a Craobh féin. Níl sé seo esca céirech gúil sí díreach os córna polaí agus sin deanta go maithan sonnaige Daniel é pointe ifre ceir do buachlí na háte pointe ifre dó de Daniel fágan sé sin inis go bhfuil de buinte idir na fórna an bhát do bháin eile. Calís géaltan son agus an puc séir bronta ar cúnta Laois. Bwlte fadach leite go maithan son aige
TJ Brennan captain na fórna ar an 9 séad an san gáineom a dám bhreise imríoch ansa sa chiad le agus siad na cuairtóirí fur na Gaillimh a hagamórchan cín dón lo séad an a bhrec an san silín a lántasach a fágann sé sin go bhfuil debuinte idir na fórna ansa i gceil le hama ra sé de seach a ggur breise beag be míad na harneis ansa leis an dara le go lua chu sí sa Ceathrú arís din brein téga téin chus was an dá chois agus tar harneis chuúnansa don dara le a chan scóransa i gceil le hama a bort de Mhórdha na cuairtóirí fur na Gaillimh he na héineag fur na háte Laois cheire faointe. Ach se chun Laois ach se chun Laois ach se chun Laois se chun Laois is agus í sin seoltamachchas agad Thomas Keys Thomas i chéad deis scórála ag siú tróna agus sin scórúntacha agus se chun fur na Gaillimh seán níorí is bhfuil deis scórála ag siú le nó sé siú raig se a chuinte ar bhóidin sa dar Ceathrú felsbrug agus cadé mar siach agus cadé mar Thomas Keys a fuair sin ach se chun inis Conall Walsh pas glótin san seolta ge cho fada le Kilcommons agus siúd a túr felsbrug agus fan hallan níos lua Harís a seo níos siar an son Goodí Conall Walsh a túr felsbrug agus sin scór an chluhan son agus a buit ar naisiacu se a túr felsbrug seo níorí agus a tamil fada amach hón máid bhí se chuig fatastá seo roiis a siar leis sin pas glót amach an son agus deis scórálan sa gen Gaillimh í sin seoltaisteach an son an brat bán ordathe agus puinte eile blocáil síos Iarracht an son le John Maher agus sé seo chuún inis í an na glyn fuair sé puinte cúpla nómatáin agus tá puinte eile fachta gen Fitzpatrick inis se le bhar clitar ag siúd agus se chuún inis Laois agus sin sór
Agus fáilteóibh ar naisian sa go páirc mór go don dara leat gan dát for na Gaillimh go mór chun cían sa dara le don lo sé denmh scris ar fad an san sa lína lántasach hena cúig aimse go dtísa puintan duna fachtan san ige John Fleming, Conall Walsh, Sean Neary, Ian McGlynn agus Diarmid Kilcummins agus an slitar cateisteach agus siad na Gaillimh a hádul ar an únsaigh sin díar chun go hafistachan san Dylan Ceannais pas láimh seolta gan san go Conall Walsh iarracht ar scór an san ó chanar cuman na maithas ar sin an bratbán ardahan san na stéige agus fioch ar sin gan a chuig secondíag imimehen sa dara le agus puinte idir a dód a chanar trónóna nuh agus sin an tarna puinte díag atá fachtaige buach léana ar hena dó íagar chlár scór go san agus iad ábhrín róláidir do Laois ar fud na Páirc is canasíocht lána chuinis sin builte síos agus déanta maithan san na Adrian Prendergast imar chalíiseach déanta Adrian I dead an réitóir agus puc séir an sa Adam Brett Hoganson agus é sin seolta seach sa chúnaige a cha methe ábhríon ró fada agus é déanta maithan san Ge John Maher sin seolta suas an sunnaige a chaíireacht an sun ar scór ón Gaillimh ach sin methe ar fóríl ach muna bhfuil Airí I níor Lazarus an muna níanaigh Laois Airí níor Lazarus siad an Gaillimh a bheith an sa déhíine se chun gan dátar leabhart se seachta bheith an cabhmach steach an sun chluithe le cheanna se gunna na cuit chuil chuinnig cuimhlinn túnta a bheith ánach se chun na Gaillimh agus sin sár immert an sun agus Alex Conor in is dul chun cín built an sun go Donal sé passeoltamach aige Donal cho fada aige Diarmid Kilcummins fuair se puinte sa chiad le bhfuil puinte fachta aige sa tarna le há aige an fear há ar fanéil sin na Gaillimh puinte idir a dó an sun aige fear annach cuain puinte idir a tídiag don Gaillimh agus an báide san gandát a fuair Donal ó sé sa chiad le agus inis tá bearn do gá fointe díag idir na fórne chiad dá fointe don dara le fachtaige buachlí na Gaillimh ach pas seoltan san nach léitin san aige Ian McGlynn fuair sé puinte sa chiad le pas a san nach sé sin anna heachar John Fleming son mar gur bh túir de chosantóirí Laois timpplairach a na chlibertan san Lord Páirc agus díarag an slitar smachún san tá Tep Fitzpatrick ach réiteórrá san go limmer chalíiseach agus ceann de miróí na Gaillimh síntan san ní cím go díreach cé ann chun fisio teach an Páirc chun cór leiise chur éir Another cé go díreach go bhfuil an cór leiise nach choireach gan dát an chiad dá faointe don dara le fachta ige fuair na Gaillimh ní ra bh fethe second I methe an sa dara le nuair a fuair Conall Walsh fear an talach mór a tarna puinte donglathe agus is san cúpla neomanta hunan san David Kilcummins fear annach cuain fáil a sár faointe puinte ibre dóda siúd Tá cé teasnanis Adam Brett chun í seo hógant ní leon dáta go raibh sé fada So was fanna tablín in Gaillimh san son. Bhí Dylan Ceannais. I díarg spás a chrathú a sin builteisteach fada cé bhfuilí sin go dearnach a sin I mehead fóríl bhfuil sé ceann ba cumáin tá sa na Gaillimh a déir an réitóir sa mar cúil mar sin pocamach a bheith ann do Laois agus gír gá le san cúpla scór aimsún sa.
Cimí de sa Donal ó sé bé ní hé Donal há sin timbát sa. An de miróí Conta Éirice san ón lína lán chúl. Gandát bert an dí tu seach luan san chéad le get líis I bud a seachtíag íon seanahin hon sesin isteachta ar an gáin agus Tomás Keys cé gur puinte aimse ge siúd bhí sé ba cacha fágad na Páirce fion Halland fear eile tháinig isteach agus fu sesin puinte don sco do líis sa chéad le siúd take isteach mar sin be se a súl nó chail se dé na miróí eile. Leanó míidir aiglis nimmert. Cór leisin san chuir Ciarán Borca agus hebrásásta leanúnta raig an módíirichan san ó chahaldón. Chiach an bhauta bháin eile. Mi réorón gaibhábta sellh chimádar an slitar agus seachún inis Jason O'Donoghue. Dí sin seolta Harrison trasnáin sin pointed an scotan san ón timimiúr lár Páirce fuair sé an passan san ó Jason O'Donoghue agus Ian McGlynn le sáirí ar ach pointe bhir a dóda í an trónón inniuh agus an ghailh go mórchan cíine is pocamach gar tóca an san I g cahaldún chofada le fionán mehanní siar a hen fionán leis an éireachtain agus an módíire chamachchan is ó ende Parlan suas na Páirce. Ach a ríis Buachal agus gansaí na Gaillimh á chahabhaige a buachtain sellh ar slitar éis an buailte suasan san agus Seán Neary fan na talún isteach san. Chofada le ó sin Flannery ach ní raibh ó sin Flannery ab de sellh bháilte ar slitar. Éon uair a hálíis díreach teachtamach leis slitar. Fáin se anna dhheacar ach seo fearrtha gimar gomach óbh agus calísteanta an son Páirc dún agus há sé gimar tanna Vasilína le chúil do Conta Éirice ní leon dát faoi son. Agus nadidir an gíimiid Daniel Delaney teachtamach an seo thógant agus sé thuca gomach a buailte le lár Páirce. Dú máach go méid go feidige. Tá sé a gimmart gona cór na gaothe ach mar chinseamh má chinseamh an bhreachta san ní Mhórdha ní le gaith san róláidir agus anna dí eile olach an teachan Páirc an sa do líis canar canráid an báutasa. Agus se agus is tólan go bé tipfit Patrick hí cárta buíoch de siút sa chéad le mar sin siút teachtamach agus anna dí leis teachtasteach don Gaillimh agus sé siút Seán MacDonagh an seagan mai lucha agus ceomamach níos cétha teachtamach bé Donal ó sétha teachtamach an áit nó bé ó sin Flannery cintóma sin díomh ach fadtá sé sin dul a raig tá Daniel Delaney a tút Fensbrook a builtin san de le lár Páirce. Sin buailte go maithe cuman na maithe said in the éireacht san agus sin sár faointe an son ó Daniel Delaney a tíú éireacht seolta Harris trasnáin aige. Se agus sé ó sin Flannery há take amach an son. An áit Seán MacDonagh ach Seachún inis líise teachtamach leis sin agus passeolta seach an son chofada le Ciarán Byrne pas láimh a go ag siúd. Agus seachún líise inis agus spás inis ag fionán mehanníoch fiachar an brún san a háchar ag Dylan seachna siad agus seachún an Gaillimh ríise teachtamach leis Jason O'Donoghue an báutasa. Jason Ísisiil fan na talún agus he sin seolta seach go Joe John Fleming ach tíochar sin ó Seán Neary pas glótan so de scórálan so gan Gaillimh Ian McGlynn a siústracha chun na talún agus fiachar sin raigur réiteúir cinnte isteach chun focail a bheith le cahaldón mar bhí báide cintan son agus ní raibh an darará igen réiteúir Thomas Gleeson ach Poc Éirice a bhrunna an son ar a Gaillimh ach a socha gur raibh beidir ar chahal Ian McGlynn a thara chun talún an son mar bhí báide cinnteann ach deis inis bhád gan Gaillimh agus bé Donal ó sé báid go dtí sa feachtaige chuig faointe me sé ábalta báide uimhir a dóáilt agus dó a cehardíag a chur chláir scór don Gaillimh héanna cehardíag a háca go dtísa sin 6 pointe díag chuig faointe ag líis chá faointe díag mar sin idir na fórne agus deis inis i g Donal
An bearna san a bhí dúmach. Agus an cárta buí nachtain san chahal dún. Seo chuúin is Donal agus é sin builtíise le gasnaíoh sé seanstálaid an son orchar díarcht an son. Ó Donal ó sé agus inis híocha se de tránóna i gé Donal dó a cúig fachtaige de furna Gaillimh. Ardas fada an bautas a rís ó chahal. Sin sár immertan son hon lántas ach mar Hennessy ach Laighean an son ach cadé mar sé mú bhíon son aige ómbok amach ó chahal dún ach Laighean ó bharc gan dá sé siúda fuór an bád canúnach nuair i dimmer Laois a gona caharlach an son mí deire fór se caite hen. Ag seachna an chléasa ach leanó mar raig mar há Jason O'Donoghue dear taachtamach leis sin ach a réiteoir rá bhfuil numacha cos céim na tócaige agus Páirc sé isteach a bheith ann do cúnta Laois agus a réiteoir rá gúil seachan an clitar a thuairt chun cín mar ná scaoil le cosantóirí na Gaillimh le himiróí Laois an Páirc sé san a thógant go tappaig agus de scórála eile inis i gé Daniel Delaney tí faointe go dtí sa fachtaige Tíocht san take ó Pocanna Éirice agus bagáil cheapháin is goach sé ábaltaí seo heola thar se trasnán mar bhíocht mar mílteach ge cúpla nómatóine a tú fe bháidin son agus híidir an chúisecht an son hir an Gaillimh Daniel Delaney beidir an oribh an darrá ge mar goil an bearna san róbhar idir na fórnach dianta nótála an son ge captain na fórne TJ Brennan. Bhí sé an rúiseacht an sonna stig, socha gra mar fada cappa beidir go raibh Daniel Delaney chun túirt fé faointe. Ach sé fé bháidí bhí sé túirt fé. Ach deanta go maithagat sanna TJ Brennan. Ach deis eile inis. Ige Daniel Delaney. Sa cóir sé seo thar sé trasnán, ráis sé an bautas a tóga sé faointe agus é sin seolta thar sin trasnán an son aige Daniel puinte ifir a ceirige siú tránóna inniuh na in hen íarach take ó Pocanna Éirice mar sin sé faointe ar chlár a scóraige for na háite. Beag brise beag an ságain mar cím gúil ceann de miróí chunta Laois sínt an son. Ach mar a bhí sa rán na buatóirí cáilethe gan dát do chluthe le Ceannais fé fethe cúig go láin agus gan dát a gimmert a gine culchuinnig a spéise seo a gin beodíh leannach YouTube Sport TG Car de hínis chuúna bheith an clitar á chahabhaisteach an son ar a lethóid sé seach. Cíimiad a son gúil sé áráid leanúnta ráig mar sin sé James Duggan a bhí sínt an son an chlog a dearag á chahabhaig siúd agus sé módíreach á gúsáid an son ge báideoir na Gaillimh darach feithí. Slitar san box seach go dtíon spás agus Donal sé Craobh spás go héin héal se dul siar leis sin. Beidir go raibh se á bhríon roch listinis ach se chuúninis cúnta Laois a techt ar an bhreithúnsaí ach ní raibh cairán bornábalta an seileh san na smachtú níana sé an daraíocht ní anag mar se na chlibbert carta san na lár Páirc ach dianta gnútálann san na Alex Connery na sin son Go fada le seo níirí agus inis Donal sé dó cúig fachtaige siúdaí an Mglin inis bhí deise gur bháideach tógach síosa a ggóir cébá céirice ach fuair sé an daraíocht an son agus báide ibriid si inis don Gaillimh Ian Mglin a báta son agus fágann sé sin inis gúil si cardíag ar chlár scóraige buachlíí an líthir agus ganach sé faointe ige buachlíí na háte Laois réthrásinsáil leis na Gaillimhí iad ábhríon róláidir do buachlíí Laois cena síochtacha ar fud na Páirce agus iad go mór chun cín tí a ceirdeag ar chlár a scór sin tí faointes fethe ganach sé faointe ige Laois bearna de seach faointe diaag idir na fórne. Mar a bhí sa rá fíor dachar ar na ledanna sa gandát cheapadidir mí deire fór se caite gur raibh deire leis a chomórtasa nuair a chuirech ar achlóthe ach há deis feachtacha dul amach sa tránóna inniuh Ian Mglin son cé go bhfuil ifir na ar a rám a chahabhaige ar a rám sa gimmert istigh mar lánta sacha háise sa déanamh scristar fad héna dó fachtaige go dísa pa goach fad rís tócaige cahalún ti sí sin ar lína dahad méidir na Gaillimh. Cíimiad an son Adam breise díarag teachtamach
leis glitter ach chalíistenta rada mit de réiteoris cím go lona díile nó bert do hunna na Gaillimh a prapáil chun Tráchtaireacht chun Páirc siad súd Conall Flaherty agus Mark Kennedy chun Puck séir son tóca an sunnaige Adam Brett sin builte swas na Páirc ní raibh seábalta héine dáir an héine aimimsúach a sin sár chosint an son ónlántasach John Fleming sin siúlta siaran san gamna scéal go íon McGlynn ba fásúil go gurach a lehéad san an slitar san hairse trasnáin ach is fóríle chuig réireacht dhéis an san ón bolach céimí a bert a hunna na Gaillimh mar a ví rá Tráchtaireacht an Páirc Conall Flaherty ón Karen Moore agus Mark Kennedy ó drochad an chláirín agus is solin go bé Adam Brett atá a teachtamach agus cintóma díobh cé eile atá teachtamach chluthama imar a Adam be sé breásásta lenta spántas thug sé bhaig agus Conall Walsh leis be sé siúdsásta leis go leor amán imar a Conall gandát an dhíidesa hís tholamh chun an saoras árá mar gandát cé bhachará go mé sin sa a barta mórga an tan ó ládíag de míon an ála gach sin breabach go bhfuil agus sellibhar is slitar an sanna Alex Conall sin seoltas wasan is agus an tunadaí Mark Kennedy díreach takeach an Páirc ach pas glóta seolta teasan an tunnaige go Prendergast agus beidir gur sé cheartta tút fé faointe beidir gur sé róig lici díreach an clitar san na heolaisteach an san agus sé den is líise á teachtamach leis agus céileach Páirc dun agus be sé siúd breásásta leis an spántsáta go bhaige siúd ach mlacht an Tráchtaireacht chur go méir leis a basan mar chuir sé sin teasna agus bhí Dylan Ceannais í na rúiseach droch fes ó Dylan leis agus puc slasa a bheith ann inis do cúnta Laois. Iarachta seachas san Joe Imol na Carnóig ach fiachar san go bhfuil a Gaillimh an canasíocht athcha fud na Páirc fad Dylan Ceannais í is a teachtamach leis siúd. Leis a slitar a builte fada ge siúd ach gandát bhí Ciarán Borca san a fnacht leis a slitar a fachta ge Ciarán agus passeolta ge is go John Maher chasnat na Páirc hen John ach deanta go mahan san ige an tunadaí Conall Flaherty a siúd díreach take isteachad san an áit Adam Brett Lís sin is agus sin builte san na Joe John Maher ach fiachar sin bhí sé díreach an slitar san na gáardach an talamhach ní raibh sé ábalta seán níoríon is agus siúd am Joe Lár Páirc seola sé sin isteach an san chomhfada le Seán McDonagh go tháinig chun Páirc níos lótha Seán inis Illingéir teasan na Páirc éin sé sin agus í sin builte isteach agus péidir san go raibh deis ar bháide ach an éireacht san na meir fórí le chuile réiteoir ará gan inach chalíis an san Stála méas camid fiachanta san agus is son go bé John Fleming a thásínte nílim ciad fáin giad cintin san ach chóir Laois a chur ar cheann do hosa na Gaillimh an san bhí deis a chuir bháide ní léon dát faoi san mar a bhí rá canasíocht omlánacha ar fud na Páirc ar fad dó cúige stólim go dísa níos a fachtaige dónló sé gimmart nútála ar fad gan dát báide bháin ó nimmart an san sa chiad le Puck Éirice an san sa dara le agus chuig Puck séir aimimse ige Se smacht am lán in isise gefar na Gaillimh ar an gluthasa agus cumar ar san go meisiad sanna gimmart gona calchuinnig déhíine se chuúnach gan dát beag bhfuilach sport gin an sna seachtaí táach rón díreach riimiis na nólog ar lehanach YouTube Sport TG ceair gan dát agus sin breabach go bhfuil le héad sa túl mar a socha go gapa mar gomach deidir leis an fiasta ómána an deidir seachtainna sa gan dát le cluthe síse ammána na héidir idir na déise agus cúnta limnaíos gan dát riimiir san beag comórtas Joe McDonagh leis sa túl ach buchas mór le dia go méid comórtas minúr na héireann sa túl a ríis agus comórtas fé na héireann sa chaid agus na cumáin ar siúl agus be míad gandát á spáintíh ar TG ceair beach sé ar televísigan nó beidir go méidís ar leannach YouTube TG cearach féidir le sanna leanún gandát ar an ggóirascail curta nó ar Facebook nó na leannacha meanthóisialt ar fad beag an tólas ar fad á chur amachcha lá na seachtaine
ach Poc Saoirsteach a bheith ann don Gaillimh. Agus se stólann go bé John Fleming há síntan son. Ach tíar a réitóirín is gúil se nám dumris is agus soch an cartaigh má bhfuil an cór Laois a chur John Fleming ach mar bhís an Gaillimh ábhrín róláidir an son Ian McGlynn cé bhfuil ihir an nuach a hafa ar a rám há sé gimmart stig mar lánta sach hena dóimse ige siúd gá faointe ige Diarmid Kilcummins gá faointe ige Conall Walsh le sé sin tóca amach seo níorí le pointas chiad le John Fleming leis ach 2-2 agus is socha má gaon sin tú 2-2 agus má dáach sé suas chumsa lech na himire a raimsú gan dát sé dón lo sé fear bóthar na trá cnuc na carach a bhuach an Gradamson. Míad is ní dólan ghfuil John Fleming ábalta leanúnta raigach socha gomach sé amad a chaágan tistan istig le speisialta leis an cluthe mór a bheith rompa mach dé híine se chuún mar muna bhfuil airí in ar Lazarus an gúnta Laois is iad a Gaillimh a bheith le chuinnig an tatan se chuún. Ach an brise isce ar siúlan son agus sé John Fleming áthógantamach cin tómé díomh céá teachtaseach in áit. Agus is tólam go bé cámin ó cilín ó bailla lucharíoch á teachtasteach ach cha mé sin chin tú díomh. Ach cí míad is an big banistóir for na Gailí Jefflinski breásásta leis an taspáanta sa. Mar tá siad go mór chun cín ar fuad na páirce ar fad canna síocht lánacha lár páirc sa lína lechúil canna síocht lánacha ar fuad na páirce. Ach ba siad asúlan is ná fáilíon drochar tú churásta John Fleming. An íar di gas há neartta gan bharsan agus chroith sé go leor deis an scórála an son dofar na Gailí. Agus nóra hosnóig an cluthe ríis Poc Saor nó bé Poc Éirice beidir an báta san I géilte bheas a go Poc Saoirsteach a bhí ann. Agus is tólann go bheith se agus céile ach dónló sé thug go mach an heis sin íomar speise mar a bhís a rá breásásta leis an spántasa go bhaige gan sa tránóna. Chir sé gáíocht beidir ar fóraí le Pocanna Éirice sa chéad le. Cíimiid is se Poc Éirice eige agus ra sé gan gúna cíanach bhín bóideir a rúiseach de bátasan a cha sin builteach aige agus ar an daríarach támbáid de fechtaige an Gaillimh íirecht le dónló sé sáirithe an son istí ige Conall Dunn ach an báid de fechta an son ige Mark Kennedy dofar na Gailí an tonnadaí a tháinig isteach agus réith an rás ar fadlón sa cehardí agur chlár a scóracha son agus gannach sé faointe ige for na háite siachar sin na hen poc amach a hádalach. Bín foran cúnta Laois a brú annach chruaig chun an slitar san bhagus suas na páirce sin builte suasan is abáta sanna ige John Maher. Fiach ar an corchuig a háge foran na Gailí cé go bhfuil an cluthe sa buitecha agus buite le tamil má. Níl éon tá sé a brú a raig a gcónaí a lorg de heile scóranna a chastócha nuair bhíonn tú díomhaoine san na fnacht le cluthaí don Fáid is a bhíidir sanna fnacht mar hat forhórtas na himiróí sa tréáil nó a propáil le bliana nuas dos na chluhísa scandát tuisc an corónas bhíarach ar tuisc an bhíras corónach níráidir ábalta na chluhísa gimmart mar sin candát bhíidir scuite is tócha a dúiseacht maidinin of chun túirt fan Páirc agus immer dagún dé mar forhórtas na himiróí sa agus nílim díar go bheith maslach a forhórdóibh beidir go bheith seán deistéarnach a bheige có immert furin an chúnta is mar a bhí rá gandát a ruíoch an íst an rád nar bhíidir sa le bheith in na minúí don Gaillimh a bhí commórtas fé 60 go chun na himiróí sa bhí immert se a Gaillimh a bhid Craobh na Éirice bblion san mar sin ní cheart goach. Lís ródíach leis sin don lo sé dúirt fens breo cum na maithas ar sin puinte eile an san ógáinil cadé mar chránóna amána atá chur isteach aige siúd ó na dí eile is sé teach an páirce de cúnta Laois sé Cormac Rigney Port Laois atá teachtasteach. Beidir ábhar róí annach an sa do bhuachalí Laois Cahal Dunn is. Sin builte fada mach na Páirc san aige Cahal. Cé á fenn a bhain sanna nach chuiblinn cartan san nach Alex Connery deanta go maith aige siúd.
Chasna cho fada le Ceannais sin builte fada an son ag Ceannais go dtí Diarmid Kilcommons gan dá tá áfuointe fachta ag Diarmid Tránóna ach dianta go maith an son agus é sin seoltamach inis cho fada le Phelan Joe Phelan inis Diarg spás chrathú do héin rud a dianta ag agus í sin seolta ag Joe Phelan Harris a trasnáin sin sár scóran san ó Joe puinte ibre hen go siú Tránóna nuh puinte ibre hen de baile fear baile an chosláán an 7 puinte do Laoise inis agus inis suas le 8 nómat nó mar sin fáca ach rihan rás le buach lína Gaillimh scandát Bishop son Scuiteach an Craobh Iomána bhachtain agus Craobh na Héireann sin builte fada inis ag darach feithí sin titin son an na had slat agus seachún inis daró sé pasclótan agus seán níirí puinte gas i chiad le a tút fe bháde a chuisí sin dhéis agus fóríl cinnte bhí sé cuioineh bhádan son seán níirí fear an chosláán gar ach is fóríl a chuig iireacht an a dí eile inis a teachta chun Páirc don Gaillimh Christopher Brennan an Bátasa fear drochad an chláirín agus sin na teachta seachan san lína lán chúl agus take stachan san an áit ó sin salmon is cléimeim mar go ó sin an san fear drochad an chláirín Cíimi de sáhinis agus is socha go maith fáú leis sin go maith crampaí chorasta miróí mar a bhís rá ní mór na seisiún tréála bhí chu seachas a bhéistigh san nuna dacaíochta gáardach meachan agus a motha ré ach gan dát ní bha fálamh do chluthe an nuas é seo agus fáfáúil go dárlócha le héad is gan dát le drumchla na Páirc cho trám leis mar bhí nuidir san báisteach a gine éireann an teachtansa ach se chun inis Laoise agus Laighean an son ó Ciarán Byrne bhí sé tút fe faointeach fentí sin isteach Harris a taobh lín agus poc amach a bheith ann Darach feithí fiochan dós a ggóir éis sé fada leis seo díreach síos lár na Páirce agus sé sin titeisteach inis agus sé sin sána an son aige Adrian Prendergast agus deisian is go bhád a Diarmid Kilcommons tí faointe fachta go dísa a tút fe bhád ach sin átá bháiltain sanna stig an bhálta bháin eile ó chahal dún agus cá cinnte chahal beis ásta leis sin mar tá gáíireacht ar bháid is stoppa an son i g báideúir cúnta Laois a déanta go maithan son i g fear cloch bhaile chola Ciarán dún ar caman síal cahal dún is stig sa bháid an son dóibh Seas go cúg méidir níos bheith ann Tá ró sé take ar gaman scéal dónal ó sé take amach ní seo thugant má le scéal ónal Crú féin is cad é mar tá spántas háta go gin tógánach Speisiasúil an tá spántas céanna thuirt buag déhíine se chuúní sin builte go fada í sin builte Harris an trasnáin an faidan crunis i g Donal an son agus inis cara sédí ag sin scór mór mílteach a gan Gaillimh agus dunim seach ná bheith géan fuair an sásta teachtú a gine fuair na Gaillimh agus iad a gimmart chomasa sin seoltamach inis go dtíon tunadaí Cilín builte suas na Páirc ag siúd agus Prendergast a tút fens beoch agus sin sár faointe an son ó buachalí na Gaillimh puinte bhre hen an son do Adrian Prendergast agus rehan rás ar fad an sa leis na cuairteoirí a Páirc de Mhórdha ní slú nach chuig nómat le dal inis go le hama sin builte amach éis fiachar in ganasíochttá chun san sa lína lechú léanú go ditan na slitar ar dalamh nó ar go gomrisin síos tá siad ina rúiseacht agus inis tá deisian sáin níos go Mark Kennedy an mhaith sean rásan ní anag deanta go maithan sanna go Laoise agus an slitar níos na heilemh go fiú an meithaní séaran san chomhfada le
Danny Brennan suas na Páirc chuig Danny ach fiachar sin an Gaillimh agus imiróí chun na hena bholacrih Bert imiróir breise cos an Seán Níorí pas glóte bhaig siút agus seo cóimir túnta idir na tosa agus na cúlathe ach an slitar fácan na deagan san ige Diarmaid Kilcommons agus amach anis a hagan cúta Laois lei seo. Agus chun na chearta thuairt dóibh ní thugad ar suas agus sin fear hagan nótáil ar fadómh an san Talína lechúil Páirc dún pas glóte seolta ge siúd an son ach iirecht an son le Ciarán Byrne I methe ar fóraí ach fíoch cécho tap agus há darach feithí leis na bocan amach. Sin builte amach go dtíon tonadaí an son a roiisí sin Harris a trasnán an bratbán ordathe an son ó iirecht Seán MacDonagh agus inis tá ceithre hochtíag I gceith fuair na Gaillimh ar chlár an scór. Dinim semach agus níl an abacus tucailm a gomach sin teach a pointe, 7 pointe mar sin I gceith Laois. 3 pointe is fethe idir na fórne. Ach gan dáit, peag daoine rá go bead a Gaillimh a bhuaigh amach an chomórta sa. Ach gan dáit, peag ar bochtantir chuilchuinnig an 17 is a chuún agus éonúir go dugan an dá ar an son íochant ar a chéile bín cadé de chomórta sa sas mar a bhí sa rá beise a gunn beodíhan sa ar leanach YouTube Sport TG Ceathr. Míre sa Míre éile a chunta Laois agus crampaí a choráthcha siúd leis agus stólim an bautas an go bé fanán mehanní gan dáit. Stop sé siúd báid I cinnte sa chéad lean san nuair a bhí an slitar a chur a teasna. Isteach a Joe na Carnóige agus é siúd a tháinig amach leis. Sin tóca go gairid an son. Agus é buailte chomh fada le Ón O'Connor. Ón O'Connor inis suas a Joe Cormac Rigney. Ach níl Cormac ábalt an clitar san na chimad. Stig ar a Páirc mar sin puc sleat a bheith ann don Gaillimh. Dim semach nó bhfuilach neomad nó ábhrí níos a bhú fácas a chluhann sos rithir rás leis a Gaillimh bhí a gimmart nótála ar fad bhí deisna ar chúpla bháide eile. Chá bháil dúntacha ge Cathal Byrne gan dáibh ceanna bháin ó Poc Éirice le Donal ó sé. Ach cé go gcuaig an iirecht ó bhar Kennedy isteach na díag san. Chun Laois inis a che sin ábhrín róthéráideach an sanna ge canar flehartí. Fear an cairn mór. Siagarín a bháidúir a chu sé an bautas an darach feithí agus é sin buailte amach a níos chomh fada le Diarmaid Kilcommons, faointe feachta go Diarmaid go díosas a chluthe. Agus é feachtar an eisic sin cóimir túntaach Jason O'Donoghue buaile sé sin isteach a roiisí sin Harris a trasnán is a réigen gnéin ach cuarín sead ar fad Harris a trasnán leis sin pointe úntaach an son I gceith Jason O'Donoghue fear gort in sigúire spe sé siúd breásásta leis an spántasach sé siúd bhaig leis spe fuair an bainisteachta na Gaillimh breásásta leis seo. Leis ach begus go mbeidh cuimhlint níos déine cut an 17 caite gona chulchuinnig. Sin bualtinis agus a dent go maith san na Mark Hennessy. Mark Hennessy agus é díreach Daniel Delaney raimsú leis sin ach lágéireacht do feas an son ó Bharc. Agus an Gaillimh a teamhló a gcónaí. Cilín a túd fans breoch an tonadaí an son agus hiachar sin. Bhís aige chomhlúas go bhfuil sé an clitar an son go raibh sí sin is seola Harris an trasnán pointe úntaach an son ó Cilín an tonadaí annig isteach fear baililech a ruach agus ceithre fethe is ar chlár a scór. I gceith buachlín an pocamach garid tóca an son chomh fada. Le Danny Brennan, ach fiachar an brúáchar ar Danny an son agus an brúnis achar ar Ón O'Connor ach an numach do bhrú déir a réitóir agus gníomh san chalíiseach mar sin poc sa amach a bheith ann. Chfuil a réitóir chun dul seach an cainte leis na himiróí. Spéis Seán MacDonagh go há seach dul chun cainte gam leis céal ní héach Mark Kennedy. Ní bhór Mark Cúniú ábhrín béidir mar an chluthas a buite agus sé buite le tamil fada ceúnta na Gaillimh gan gáil éad mar sin ní bhile carta dearag nó éadach ní don go le carta dearag á nachta gen réitóir a carta buíonn san ar Bharc nachta ar Bharc. Cathal John me fada leis a bauta san.
Sin builte síos agus déanta go maithan san aige Mark Hennessy agus sin seoltaige agus bhfuil an iarcht san methe Harris an Trasnáin iarchtan san ó Ciarán Borc Níl an báutasa a sinna mehead fórí leach an pocamach tapig an bhauta bháin eile tóca a gcedarach fehí so as chofada le Ian McGlynn inis a mó díadach á gúsáid ceisiúd. Iad de teáil le ó gcónaí agus déanta go maithan san aige Ón O'Connor. Fairport Laoise tháinig chun Páirc go cúpla nómatá hin. Agus é an glógan sa a Bort de Mór go deir sé ling bhfuil nómatas dahad de an bhreise imirthe. Is cara feihe sin ráfuintas teacha ge Buachlí na Gaillimh. 6 pointe ge Laois. Sin builtas was na Páirc ach fiachar sin agus iad scuite chun na chláisa i Ceathrú go maith Laois fuair sé pointe cúpla nómatá an Jason O'Donoghue teint sé séir leis a báutasa cho fada le captain na fórna TJ Brennan TJ inis a dírig an tonna daí an son Sean McDonagh a Gaillimh ach níl sé ábalta a Gaillimh te sin Harris an taobhlína pogslasa bheith an na Gaillimh stin seach inis go bé seo an únsaí dearnach a bheith an sa a gce for na Gaillimh iad go mór chun cín canasíocht léirithe ar fud na Páirc de spántastans go iad ar levéil de friúil do chunta Laois ach gan dát mar a vís ará a chódechar ar na fórna an sa gan dát gan mórrán deisna tréála déanta am líana ach is tócha go meisiad buach go raibhann deise an chluthas a dhimmart in éair mar an áramar cinnte go dár locha le héirhfuil sí sin seolta Harris a Trasnáin sin iarracht mór mílteach an son scóir den scáin san na gan Gaillimh agus inis tá cad fethe hen ar chlár a scóracha son agus cad é mar scóran son agus is tóling go bé Céileach dónlaibh sé a fuair an scór san nach seachún Laois inis ach an iarracht san na mer fóríl gam leis céal níhé dónla fuair an iarracht san ach sé Sean McDonagh a fuair é sin roimh agus é sin seolt amach an son ige an bádóir darach fethaí ach sin é an nimmer dearnach a bheith go gin an sa a Bort de Mór an Gaillimh róláidir do Laois an son nó honna de tháinig isteach hí ar san nútáil ar fad ach socha lech na himar a dónló sé leis na hiarachtaí ar fad a Gaillimh se séisiúd mar sin Buachlí ar cáilethe dunglathe le cheannis mar a vís rá is an sa a Bort de Mór a bheith sin arsúl dé híine se chuún ar a lehoid sé seacht be sé beogan díomh a gan dát ar lehanach YouTube TG Car ach an scórdernach an sa a Bort de Mór Buachlí na háite cúnta Laois 6 pointe na cuairtóirí cúnta na Gaillimh Car a bheith hen. Seachún Laois inis agus í sin seoltamachchas agad Thomas Keys Thomas i chéad deis scórála ag siú tróna agus sin scórúntacha agus seachún for na Gaillimh Seán Níorí inis bhfuil deis scórála ag siú le nó sé siúd raig sé a cínte ar bhdin sa dar Ceathrú Felsbrook agus cadé mar siach agus cadé mar Thomas Keys a fuair sin ach seachún inis Conall Walsh pas glótin san seoltaige chomh le Kilcommons agus é siúd a Tús Felsbrook agus fan Hallan níos lua Haríis a seo níos siar an son gotí Conall Walsh a Tús Felsbrook agus sin scór an chluithin son agus é buit ar naisiacha agus é Tús Felsbrook Seán Níorí agus é tamil fada amach ón máid a bhí sé chuig flatastá seo roiis sé siar leis sin pas glót amach an son agus de scórálan sa gan Gaillimh í sin seoltaisteach an son an brat bán ordathe agus pointe eile blocáil síos iarracht an son le John Maher agus sé seo chuún inis Ian McGlynn fuair sé pointe cúpla nómatá hin agus tá pointe eile fachta gan Fitzpatrick inis se le bhar is clitar aige siúd agus seachún inis Laois agus sin stachan son Dylan Ceannais pas láimh seolta gan sun go Conall Walsh iarracht ar scór an son ó Chanar cum na maithas ar sin an bratbán orda an son istíige agus chun cín built an son go dónló sé pas seoltamach aige dónal cho fada aige Diarmid Kilcommons fuair sé pointe sa chéad le bhfuil pointe fachta aige sa tarna le se le bh chumadidir an slitar agus seachún inis Jason O'Donoghue Tí sin seolta Harris an Trasnáin sin pointed an Scot an son le Lár Páirc
Sin builte go maithe cuman na maithe said in the arach san agus sin sár faointe an son. Agus an cárta buí nachta an son chahal dún. Se chunin is Donal agus sin builte ísisiil le gásnaíoh sé. Ordas fada an bautas ó rís ó chahal. Sin sár imirtan son. Hon wada le seo níri agus in is Donal ó sé dó cúigfachta ge siúdaí an Maglin is. Bhí deise gur bháideach tógach sísa a ggóir cébá céirice ach fuair sé an dar. Cíimi de só sé Páirc Éirice eile agus raibh sé gan gúna cíanach bhín bóideoir rúiseach de bátasan a cha sin builteach aige agus an dar. Joe Phelan in is Derek Sposs Craobh de Hain rud a dianta ge agus í sin seolta ge Joe Phelan Harris a trasnáin sin sár scóran san ó Joe. Machchan is go dtín tunnadaí Cilín builte suas na Páirc ge siúd agus Prendergast a túd fence beoch agus sin sár faointean son. Sin builteach go dtíon tunnadaí an son a raibh sí sin Harris a trasnáin an bratbán ordathan son. Agus fachtar an eisic sin cóimir túntaach Jason nó Donoghue buile sé sin isteach a raibh sí sin Harris a trasnáin is a réigen gnéin ach chuaigh go raibh an deise an chluthas a dhimmart an éair. Mar an áramar cinnte go dár locha le héadhfuil sí sin seolta Harris a trasnáin sin íireacht mór